Hilup. Bah. Woi, rancak pamandangan yo sanak eh. Ha, caliak sanak eh. Ha. Caliak ka langik, iyo. Ha, ko sanak eh, kampuang ambo sanak. Ha, masih model lamo eh sanak. Rumah gadang sanak. Ha, Gunuang Marapi nampak sanak kan? Ha, tu ah. Mantap sanak. Haha, gagah kampuang ambo ko sanak. Masih suasana alami ko sanak. Ko sanak ah. Halo sobat. Ha, kini ambo barado di Istano Rakyat, sobat. Ha. Istano Rakyat talatak di Nagari Lasi, Lasi Tuo, Paniang-Paniang. Ha, babantuak Istano Rakyat ko, kawan-kawan. Ha, yuk, samo-samo kito caliak yuk. Ha, ko ah. Ha, ko ah Istano Rakyat sanak. Ha, ko lokasinyo sanak. Ha, ko sanak, kito sorot sanak, ari dek ka ujan sanak. Acik, sia Mak sibuk. Ado kegiatan sanak. Mau kalua, cik. Ah, karajo tu hari. Ado roh? Hah? Ado roh, libur, kalau ndak maja, libur. Ndak maja, kan, yo? Libur. Ko sanak. YouTube, kawan di sisa lah. Jadi YouTuber karajo ni. Hah? Oh, ini 12 jam. 12 jam. Nyiak Mudin lah maningga, Mak? Maningga, yo? Alah. Ha, ko Istano Rakyat tu sanak. Ha, ko lataknyo di Lasi Tuo sanak. Ha, Istano Rakyat sanak. Ha, bisa sanak cari di Google ko. Ketik sen di daerah Kecamatan Canduang, Istano Rakyat. Ha, nampak posisinyo di sanak tu. Ko lokasi tu sanak. Kua tampek namo sanak, ka tampek sanak. Ha, kua. Rumah baca sanak. Ha, membaca adalah membuka jendela dunia sanak. Ha, ko rumah baca sanak. Ayo sanak. Ha, di siko lah latak pustaka Istano Rakyat tu sanak. Maklum kini dek sadang musim lockdown sanak. Ha, sadonyo ditutuik, ndak buliah masuak, ndak buliah kalua sanak. Kini ka tabaliak sanak. Nan biasonyo nan takuruang tu ni, kini awak nan takuruang sanak. Ha, dek roda tu beleng sanak. Jadi dek sadang takuruang kini ko baru sanak. Ha, lah lapeh biko sanak. Ha, sanak dapek main-main kamari ko. Ha, Istano Rakyat. Yo sanak. Ha, urang parantauan, baa no kaba? Lai ka pulang ndak? Ha. Kalau ndak pulang ko, babia Istano Rakyat ko tutuik ko. Ha, jadi urang rantau pulang yo lah. Ha. Corona ndak corona, jaleh pulang kampuang nyo. Ha. Insya Allah, dunsanak ambo nan ado di parantauan, ha, salamat sajo indak no tajauah dari musibah. Ha, ambo doaan juo dunsanak. Ha. Jan talampau takuik nah jo corona sanak. Ha. Nan aja patang mati dunsanak. Ha, aja di tangan Tuhan Allah nan ko sanak. Ha, yo sanak. Nan jaleh kito pulang di ari rayo, pulang basamo. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sanak ambo, di mano sajo barado, labiah-labiah urang parantauan. Ha, kini ambo basarato jo mamak ambo. Ha, nan mandirian Istana Rakyat. Ha, batanyo ciek, Mak. Yo. Ha, lah, bilo badirian Istana Rakyat ko, Mak? Tahun bara, Mak? Didirikan tahun 2009. 2009. Oh, tujuan didirian Istana Rakyat ko untuak apo, Mak? Tujuannyo iko, pada awalnyo mulo diskusi-diskusi tentang masalah bencana alam. Nah, bencana alam, gunung longsor, kekeringan di Jawa, dan lain-lain sebagainya. Nah, timbullah hasil diskusi itu, kerusakan itu bukan adalah hasil daripada pekerjaan manusia sendiri. Jadi, itu kita, nah, berdasar diskusi itu, maka timbullah kesadaran untuk mancubo memberikan perhatian terhadap baa diajak masyarakat ko mameliharo rimbo, tu, mameliharo sungai, Yo. tidak mencampakkan sarok ka sambarangan, urang aia, Wanda. Nah, itu. Nah, jadi bakumpul-kumpul lah di siko, diadokanlah pembibitan-pembibitan kayu, kopi, diadoan pelatihan pertanian tentang bacaro batani organik, mambuek kompos, mambuek pestisida dari daun-daun. Ah, itu. Itu. Ah, itu. Jadi banyak tibonyo ilmu-ilmu dikambangan tibonyo, Mak. Ah, iya, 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 itu. Sajak dari mamaliharo lingkungan sampai ka bidang pertanian, ekonomi. Tibonyo ekonomi rakyat ya, Mak, ya? Ekonomi rakyat. Ya, ekonomi rakyat. Ini salah satu nan agak anu kini agak tenar ko. Ya. Ah, kopilasi. Kopilasi, Mak. Kopilasi tu jauah dari siko, Mak? Kopilasi tu ndak ado jauah siko, kiro-kiro mandaki agak deh. Di ateh Koto Tinggi kiro-kiro 1,5 kilo lah. Tibo di kebun kopi tu. Ini lah tanam kopi tu sabanyak labiah kurang 35.000 batang. Weh, laweh deh, Mak. Ah, iyo. Awal sagitu mungkin nan tumbuah kini talah 25.000. Nah, itulah mulo panen, lah dinikmati oleh kawan-kawan, dan lah cubo ikut bawa festival dua kali, tigo kali di Sumatera Barat. Ah, insya Allah, mutu tu premium. Weh, rancak mutu no, Mak? Rancak mutu no. Sini kini dicari-cari urang kopilasi juo. Cuma kopi ko hasilnyo tidak banyak, orang minta baratus ton, hasilnyo baru puluhan ton, puluhan kilo. Yo, dek no baru, bare, Mak. Dek baru dalam pengembangan tibo ni, dek. Ah, iya, iya. Dalam pengembangan lu, sanak. Cuma, sanak, di Lasi ko lah punyo potensi, sanak, untuak maju ka muko ko, sanak. Ah, kopi Lasi tanamo kini, sanak. Iya. Ah, dulu kopi Uki Apik, kini kopi Lasi deh. Kopi Lasi. Kopi Lasi. Itu jenisnyo Arabica. Arabica. Varietas Sigararutang. Kini pasarnyo lah sampai ka Jakarta, ka Padang, Medan, Bandung, sampai ka Jogja. Wih, lah jauah, sanak. Ah, iya. Kopi Lasi ko levelnyo nasional ko mah, sanak. Ah, iya, itu. Ah, jadi satu kemajuan di nagari Lasi, ya. Jadi Mamak tibo no tu ketua umum, tibo no tu. Pembina. Istilahnyo di urang-urang kawan-kawan ko, dikeceknyo ambo namonyo kapalo kaum. Ah, kapalo kaum. Kapalo kaum. Ah, itu. Jadi, nah, di samping itu, istana awak ko banyak dipergunakan oleh urang, umpamonyo alumni-alumni, di acara, ado acara diskusi, ado acara, kadang-kadang pinjam Pak Camat, ha, untuk kegiatan-kegiatan. Nah, gitu. Tun. Nah. Ah, tun informasi, sanak. Ah, Mak, tarimo kasih ateh wakatu Mamak dah. Ah, terima kasih. Ya, mudah-mudahan acok-acok datang mari. Jadi, Mak, insya Allah, Mak. Ah, ya. Ah, di kini corona, Mak. Ndak masalah, nah, doa deh, Mak. Ah, oke, oke. Terima kasih, terima kasih. Ah, makasih. Ya. Ah, sekian dulu, sanak, liputan awak di nagari-nagari, sanak. Ah, kini ko di ambo maliput nagari Lasi dulu, sanak. Ah, bisuak di nagari sia lai, sanak. Ah, tunggu lo lah saman dulu, sanak. Ah, ado kesempatan nak liputi nagari nan lain di sanak. Ah, nan ado nan lah punyo kalabiahan-kalabiahan di sanak. Ah, jadi kalau di Lasi ko, sanak, kalabihannyo nan partamo kopi, sanak. Kopi Lasi. Kopi Lasi ko, sanak, levelnyo lah nasional, sanak. Ah, lah sampai ka Jawa, lah sampai pokoknyo lah manyubarang lautan, sanak. Jadi kalau panasaran, sanak, datang sajolah ka Lasi, sanak. Ah, sanak bisa tamui Konyek Wali Lasi lah, Konyek Jorong lah, tokoh-tokoh masyarakat Lasi. Ah, bisa sanak tamui tu. Atau batanyo sanak ka tokoh-tokoh pemuda, buliah juo. Ah, buliah nan labiah lengkap ni, di ambo sademikian sajo no, sanak. Ah, sademikian sajo di ambo no, sanak. Ya, sanak. Ah, salamat barjumpa kambali di channel Saman Sanduak, sanak-sanak ambo. Ha. Lai ngarati sanak aro baso ambo. Ha, ambo mode tu sen ko. Ha, mangecek lantuang-lantang. Ha, centang parenang tu kecek ambo kalua, sanak. Ha, lah mode tu lah ambo, sanak. Ka dipanga lai, sanak. Lah mode potongan paja. Kalau lah mode tu, sanak. Ha, centang parenang, sanak. Cuma sanak ambiak sen nan manfaat, nan ndak manfaat campakkan ka balakang, yo, sanak. Ha, campakkan ka balakang, sanak. Ha. Jadi, sanak, di Lasi ko, sanak, banyak mampunyai kalabiahan-kalabiahan, sanak. Ha, nan partamo kopi Lasi. Ha, nan kaduo pamandangan indah. Ha, sanak kada bisa doh caliak pamandangan, lah ambo sorot di pamandangan indah nan ado nagari Lasi ko, sanak. Ha, bisuak di nagari sanak lai, komen yo, sanak. Ha, di ma nagari sanak nan ambo kunjuang lo. Ha, tu, sanak. Ha, demikianlah dulu dari channel Saman Sanduak, sanak. Ha, mudah-mudahan sanak lapeh jo taragak jo kampuang. Ha, khususnyo parantau Lasi. Ha, urang Lasi. Ha, Subscribe lah channel Saman Sanduak ko, ah. Bisuak kok kama lo leh. Nan jaleh, urang kato lockdown ko sanak, di ma bisa kito tampuah sajo lah sanak. Alah sudah lockdown ko sanak, kito tampuah nagari-nagari nan barado di Sumatera Barat ko sanak. Kito caliak a kalabiahan nagari-nagari nan ado di Sumatera Barat ko sanak. Nan pantiang Sumatera Barat ko sanak, harum namono sampai ka level dunia sanak. Tu cito-cito kito basamo, batua kan sanak? Karano di Sumatera Barat ko sanak, tokoh-tokoh level internasional sanak. Contohno, Syekh Ahmad Khatib. Banyak lai sanak. Pak Bung Hatta. Nan kaduo, mamak ambo nan mangecek cako sanak. Tu tokoh nasional di sanak tu. Oh, pernah lo mamak ambo tu di KMD, pokoknyo di berita-berita nasional, mamak ambo ko di Jakarta main sanak. Ngarati sanak? Kalau ingin kenal sanak jo mamak ambo, datang ka Istano Rakyat deh. Kalau jo ambo ndak bisa kenalan doh. Ambo tukang sanduak anu. Wah, bye-bye sanak. Jan lupo subscribe YouTube channel Saman Sanduak ko sanak. Mantap sanak. Nan pantiang subscribe, subscribe tu sakali sanak. Bye-bye. Mabuak.